Pagli aja suh ya. Ay, besar ya lagi. Iya. Siapa yang ngambil helm tuh di situ ya? Wih, dimakan mungkin pancinganmu. So ini lagi. Ah, pokoknya. Apa? Udah makan aja bapakku itu kan? Apa makan itu berapa gigi ya? Dia makan kalau ada gigit orang itu langsung putus tangan. Dapat. Sikat, Arin, sikat. Bro, tidak lihat helm tadi di atas itu kan? Tidak. Apa yang ambil? Sikat. Tidak. Ini ke mana? Makan dia. Makan dia. Makan dia. Tahu cepat dia gatik kok. Hah? Cepat dia tarik. Dia belum telan. Suruh baju pink. Ini kan anu. Jatuh lagi. Siapa yang ambil? Kira ada sayapnya kan? Lupa dia anu, udah kenapa ini udah bawa dia anu. Itu kau bilang dah bawa dia boleh, jangan bilang dia terbang. Kadang terbang ada sayapnya nggak boleh terbang. Apa maksudnya? Ini. Sparring, wah. Jadi pasti ya. Sorry lagi kah? Peh. Habis nih kayak habis nih. Habis nih kayak. Kamu pakai. Langsung kena ya. Tetelan dia boy, ini cuma bawa dia saja. Kelihatan kan? Dapat. Kamu pakai. Dapat. Kamu kan? Jangan lupa kau itu. Allah, kanan Allah. Dan sudah. Iru ada apa sih? Jangan paksa nanti putus. Woi gurung kali gurung. Kami yang gua enggak ada sama sikat ikan bet kan ini. Cepat gurung Iru, cepat. Nanti dah. Tidak. Dia ikut. Sorry. Mati dari nyawa. Hei. Anjir. Belum dibuka kau nak di sini. Terputus di. Dah. Bagaimana bukanya itu? Besar tau ngotak bu. Tadi oi, ada petak kuning tadi. Ya, makan dia. Makan dia kena ya hampir habis dia. Ada sisa kan kuning guys. Kenapa aja ini sisa ekor nih? Bau hal. Ini kulit tadi
ke poinnya. Oke. Kamu gak dapat dihabisin ke setan bilang. Tahan dia, ada tahan dia.